All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakhawm simna leh Thangboi Mangte apan la tual leng ngaihna i nei ding uh. Tun a masapen in, Pianna Danglou chih la Thangboi Mangte sak i ngai ding uh. All India Radio Imphal, thuthak lakhawm a simtu, Chingthiankim Nunthup. Regional Institute of Medical Sciences Imphal, RIMS in tuni apanin General Outpatients Department, OPD, zinglam dak 8 leh kim apan nitaklam dak 1 tan hong gige ta ding. Damlou leh a kizuihpih khat kia lut phal hi ding ua, screening hoihtak neihsak hi masa ding uhi. Hotline number tungtawna appointment late kia et hi phot ding chiin thusuak in taklang. Tripura ah zanin Dhalai District sunga Ambassa muna 138 Battalion BSF te nekbawltu khat telin mi 13 te COVID-19 vei muh beh uh. Tuni li sungin Tripura ah Active positive case 40 in kaltou zou a, a vek un BSF unit khat apan hi uhi. Tripura State adia COVID-19 positive masa tegel bel damchiang ta uh. Assam ah zanin West Bengal lam tunai a va zin kha mi khat telin mi nihte COVID-19 positive ua, a kigawmin state sunga COVID-19 positive case 44 phata. Tulelin natna hi vei mi 11 te Assam ah kienkol lel uh chiin Health Minister Himanta Biswa Sarma in gen. Mi 32 te damchiangin damdawi in pawtsan ta ua, mi khat in sihna tuak ta. Rajasthan Kota mun apan sinlai naupang 124 pikhiak a om batch masate leng Guwahati Sarusajai facility mun ah quarantine dingin koih ahih nung un a test uh negative vekin inn lam paisak hita uh. Meghalaya ah India Bangladesh gamgi zul a om khota khat ah pa mekhial a si kum 14 numei naupang zan a si telin mi guk phata. Kal masa lam a West Jaintia Hills District a om Lamin khuami sungkuan thum apan mi 18 ten leng pa mekhial in damdawi inn ah puaklut hi uhi. Zan tanin Meghalaya ah COVID-19 positive case khat om lel pen a thumveina dingin positive lai. Ni thum zoh chiangin test neih hi nawn ding chiin official thusuak in taklang. Meghalaya in COVID-19 positive case 12 ana nei a, huai teng laka mi 10 te damsiang ta a, mi khat bel hiai natna ziakin si ta hi. Meghalaya state mi Malsuah bial mun tuamtuam a tang khate zanin kik pan ta uh. Entry point te ah medical screening hoihtak neihsak ahih zoh un, zanin mi 284 te state sung hong tung uh. Amaute a sungkuante uh telin ni 14 sung home quarantine nei ding ua, huai hun sung teng state sorkar apan ration mu ding uh chiin Chief Minister Conrad K Sangma in puang. Mizoram sorkar employee ten coronavirus dalhzak ding venna dingin sum a panpihna in a khaloh ua pan sum percent bangzah hiam thoh ding uh chiin zanin official thusuak in taklang. Group A, B leh C employee ten a basic pay ua pan percent 10 pe ding ua, Group D te a bel percent 5 kikat ding hi. Hiai in tukum May kha apan December kha loh tan huam ding. Arunachal Pradesh sorkar in gamsung mun tuamtuam ah amah state mi tangte pikhiakna ah makai dingin nodal officer te guang. Hiai officer ten state sorkar dang tuamtuamte toh kithuzak tuah a, a state mite bangmah buaina omlou hong kik theihna ding un panla ding uh chiin Chief Secretary Naresh Kumar in taklang. Arunachal Pradesh sorkar in state hong kikte a dingin paid quarantine service bawlsak ding hi. Ministry of Corporate Affairs ten video conference ahihkeileh audio visual te zangin company ten annual general meetings, AGM, neih ding phalsak ahi chiin thusuak in taklang. Tuni apanin petrol liter 1 man cheng 10 in pung ding a, diesel man leng cheng 13 in khangsak hi ding chiin thutut kimu. Telangana sorkar in lockdown tu kha ni 29 tan dingin susau. Chief Minister K Chandrasekhar Rao in zani taklam a cabinet meeting neih ahih zoh a tuabang thupuan a bawl ahi. Zan dak 7 apan zingkal dak 6 tan leng curfew koih zom hi ding chi a, red zone munte ah niteng nek ding poimoh zuakna dawrte bel hong phal hi a, green leh orange zone khuatate ah bel dawr hong phal hi vet ding hi. State Cabinet in tu kha ni 15 chiangin state dinmun kikupkhawmna nei nawn ding uh. Tuni tanin Telangana ah coronavirus case 1096 kiregister ta, zanin case thak 11 muh beh in om. Prime Minister Narendra Modi in COVID-19 pandemic tungtang Portugal Prime Minister Antonio Costa toh zanin phone tungtawnin kikum uh. India leh Portugal te'n maban ah semkhawm in kipanpih tuah zel ding, a diakin damdawi lam toh kisai chi in Mr. Modi in Twitter tungtawn in taklang. Prime Minister Costa in Portuguese mi India omte panpihna piak ahih ziak un kipahthu gen a, huchi mah bangin Mr. Modi in leng lockdown ziak a India mi Portugal ah tang hong kik theiloute visa validity a suksau sak ziakin kipahthu gen. Tuni a dinga thuthak lakhawm i sim khiat theih uh hiai teng ahi. Tun a ban ah Hon Ngilh Kei Ning chih la Thangboi Mangte sak i ngai zom ding uh. Upa lamte COVID-19 apan kiven ding dan hih ding. Inn ah om in, inn a mi hong kimuhpih ken. A lou theilou ahihleh meter 1 in kigamla un. Na khut leh mai a vang kimin sahbon toh sil siang gige in. Na khuh ahihkeileh a hat hiai chiang na ban ah, ahihkeileh tissue paper, ahihkeileh rumal in kidal in. Na zoh chiang tissue paper pai inla na dial neu sawp pah in. Inn a kihuan an leh meh a lum lai in ne inla, immune hatna dingin theitui bawl tawm dawn in. Kou ul pawt sak inla, mitsi sa in tudi de in. Na damdawi ne gige in. Na kiang a omlou tanaute, lawmte toh kihou inla, a kul leh innkuante panpihna toh video call in kihou zel un. Mit at leh khuk sin khek ding zel sa a om leh khawl phot in. Na khoih khakna munte peuhmah disinfectant, natna dalna damdawi in hah siang gige. Na dam theihna en zel in, khosik, khuh, nak haksa na neih ngeingei leh kintakin ki-etkolna mun nai penpen naih pah inla, hon na hilh bangbang uh zui in. Hihlouh dingte, na khut sung ahihkeileh mai humlou in khuh leh hat hiai ken. Khosik leh khuh mite toh kinaih ken. Na mit, mai, nak leh lei khoih ken. Damloute kiang ah om ken. Nang thu in damdawi ne ken. Na tanau leh lawmte toh khut kilen in leh kipom tuah ken. Ki-check up din damdawi inn ah hoh ken. A lou theilou ahihleh phone tungtawn in dong in. Mipi omkhawmna ah hoh ken. A lou theilou ahihkeileh inn apan pawt khe ken. Hon Ngaidam In chih la i ngai zom ding uh. A banah, Na Tongchiam chih la i ngaizom ding uh. Tuni a dinga Thangboi Mangte apan la tual leng i ngaih theih uh hiai teng ahi ta. All India Radio Imphal zingchiangin thuthak lakhawm simna leh Lalnunmawia apan la tual leng ngaihna i nei ding uh. Tun nitaklam dak 4 leh minute 40 a hin toh kitonin i hun uh a bei ta. Mun chih a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.